10 kan vun peh lai. Satan zultu hna nih thlarau hruai an tim. Nikhat cu camp kan ngeih lio ah camp caah thaithawh ulh in thla kan cam. Thla ka cam lio ahcun Pathian thlarau nih biatak tein a ka komh i ka thlacam cu ka hlawkpi tuk hringhran. Cu lio ahcun ka u Jesuh cu ka sinah a phan i thlarau in ka um colh. Ka hmailei cu ka hun zoh i tlangval pakhat sitama drug addict zawtnak in a zawmi ihkhun a ih lio ka hmuh. Ihkhun pawng ahcun mi ṭhenkhat rualchan cingla pawl cu an um hna. Damlomi cu a ba tuk i a zawtnak nih cun a cei tuk i thih ngam in a zaw. Cu ruangah amah le amah hmanh aa fimtawl kho ti lo. Ihkhun i ih komi tlangval ka zoh ko lio ahcun a sirlei in awkua ngaingaimi ka theih. Cu holh thawng ka theihnak lei cu ka hei zoh i Satan zultu muichia pipi a ngan taktakmi pawl an dir ka hmuh hna. Anmah lak i pakhat nih cun zoh tuah u khi a thi dengmang cang khi hngak rih ko usih hruai ding kan ngei ṭhan dengmang hoi cang e an ti. Cu le cangka cun a pawng i a dirmi hna cu an i nih sek len. Tlangval pa thih hnu i thlarau hruai ding cun an hngak i a thi dengmang cang maw tiah an i chok len hna. Thla ka cam lio ahcun ka hung au ciammam i ei a poi tuk a poi tuk hruai hlah u tiin ṭah bu in ka au. Cu tlangval pa ka zaang a fak tuk ruangah cun ka ṭap len ko. Thla ka cam dih hnu tlawmpal ahcun cu tlangval pa a thih kong cu an chim colh. A thih hnu zong ahcun ka zaang a fak tuk caah ka ṭap ṭhan lengmang. Asinain zeisan hmanh a tlai ti lo. Atu i kannih a nung rihmi hna hi kan lung a fim a hau cang. Zoram vanram ah December ni 28 98 zing ah Request Central Sihphir i ka um lio ah ka umnak khaan chung i zing thlacamnak ka hman lio ah Bawipa Thlarau he i komhnak kan ngei ṭhan. Cuticun hmuh khawhnak mit ah aa bunh ṭhan i cuticun langhnak cu ka hmuh ṭhan. Ka hmailei chaklei zawn cu ka han zoh i khuapi dawh le thianghlim ngaimi van aa hungmi ah khin mi pakhat a ke a pahnih in a cawi i biatak thlak tein a laam ka hun hmuh. A laamnak ahcun a ke pahnih cu santlai ngai in a hman. A caan ah a hung ni pah tawn. Heh tiah a zuang pah i ka thinlung tein a ho ko dah a si hnga? Khiti reru i laam khi ka hei ti. Cu lio ahcun ka thil hmuh lio van aa hungmi cu lu ka duh tuk i ka umhar nih dangkhat in ka ṭap ko ee. A caan ah vanram ka hun ti ṭhan tawn. Zeitik caan zongah vanram ngai in ka ṭah tawn caah ka hawile nih cun ka min an sak i vanram ngai tiah an ka auh. Cu bantuk i mi pakhat laam ka zoh lio ahcun ka thinlung ah biahalnak dang a chuak ṭhan. Zeiti sullam in khi Khiti ke cawi dah a si hnga? Vawlei a nun lioah pum tlamtling lo a si ko lai khih, tiah ka lung in ka ti. Vawlei an nun lio i pum tlamtling lo hi vanram an phak kai hnu ah thlarau taksa ah tlamtling in an um hnu ah hin an i lawm tuk i a laam zohnak hin vawlei an nun lio ah pum tlamtling lo an rak si ti hngalh khawh a si. Cu bantuk i van aa hungmi ka zoh ko lio ahcun ka mi hmuhmi cu holh a hung thiam i Ti hin a run ka chawnh. Unaunu, kei hi ti na ka hngalh khawh nakhnga ding ah Ṭhem Gospel Thanda team i aa tel ve tawnmi ka si i vawlei ah khan cun kebul ka rak si. Atu ahcun leiram ka kal tak cang. A hnu bik ka ral thihnak ka tei cang i vanram ahcun Bawipa nih ke thar a ka pek cang. Zoh tuah ka ke te hna hi vanram ahcun kebei kan um ti lo i a nuam tuk cang. Cun unaunu, hi bia hi cah kan duh. Ka chungle kha va ka chimhpiak hna. Vawlei lianngan sunpar nak dawi caan a si ti lo. A herh bikmi cu piangthar dih hna sehlaw Bawipa Jesuh Khrih a ra dengmang a ra deng cang. Daithlan caan a si ti lo. Ka umnak ah an um khawh ve nakhnga ka chungle nih an dihlak tein vanram he i pehtlaih nun van kai khawhnak an ngeih dih khawh tikah innchak innthlang khua le sang mi hna sinah thawngṭha bia hi chim lengmang hna seh. Cun ka min cu Zorem ka si, Zorem a si tiah a run ka chimh. Cuti i bia a ka cah dih hnu ah cun a hungmi van cu aa khar ṭhan, aa hungmi van cu aa khar ṭhan. Minung lei i zoh ahcun ka hngalh bal lomi sihmanhseh Pathian hrinmi cu unau kan si dih. Cu ruangah Zorem cu ka ngai tuk i ka khaan chungah cun ka ṭahnak cu a si. Cu lio ah cun Bawipa cu ka sinah a rung phan ṭhan i ka u Jesuh cu ka nau a rauh hlanah ka ra cang lai, teinak. Teimak chuak in teimak chuah in ka rian ṭuan u. Caan tam nan ngei ti lo. Dinh caan nan ngei lo. Dinh caan nan ngei lo. Cun cauk ṭial ding kan timi kha na ṭial manh lo sual lai mu. Atu thawk in i din lo tein ṭial cang. Ka mithiang hlimhlor nih an tanh sual lai mu tiah a ka chimh. Caan ṭha, caan duhnung, zaangfahnak caan le khamhnak co khawhnak ding caan tlawmte lawng kan ngeih ning a ka chimh dih ahcun ka u nih cun vanram ah a ka kaitak i cuticun keimah lawng in a khaan chungah cun ka um. Jesuh thirfung he kum A thar i caan aa thleng lengmang. Kum 99 kum thar a hung phan. Bawipa he biaruahnak zong ka tong lengmang rih. Cuticun Sakor tuichun khua i camp kan ngeih lio ah Bawipa nih langhnak a ka hmuhter ṭhan lengmang. Zing sermon pumh ṭiannak hla kan sak lio ah ka hmai cung zawn i minmei zammi in ka u Jesuh cu a rung lang ṭhan. Midang midawh ngaingai, duhnung tuk dawtnak he a khat muihmel keng in keimah lei Cu ding tein a run ka panh. Nidang i ka hmuh bantuk si loin ka u Jesuh cu a orhlei kut in thirfung ken pah in a ra. Thirfung i ken bu in i a rat cu khuaruahhar phundang in ka hmuh. Ka u nih ka sin a phak in ka u, zei ruangah dah thirfung kha na rak i ken tiah ka hal. Cun anih nih hitihin a ka leh, Ka nau, a ra laimi caan ahcun thirfung he bia ka ceih lai. Hika hi ka thirfung ken he hin pei bia ka ceih lai cu tiah a ka ti. Biathlam a ngan 12 a hme 15. Cu hnu ah ka u nih cun ka kehlei kut in a ka tlaih i hremhmun khaan tang i a ummi pawl zong zoh dingin ka taksa chungin a ka chuahpi ṭhan. Cunglei panh in a ka zuanpi lengmang. A rauh hlan ah lungretheihnak in ka khat. Ka thinlung re a thei hringhran. Thil ṭihnung tukmi ka hmai i hmaithlak ding ka si ruangah hremhmun i fahtuar ruang i a hrum aimi ka hmuh hna hi cu a nuam lo tuk. Cuticun ka u nih cun cunglei ah a ka kaipi lengmang. Cu le cangka in hremhmun in ṭihpah au aw le theih ṭhan a har tuk hringhran. Ka zaang an fak tuk ruangah ka thinlung chung hi a thar in an ther. Dawtu Jesuh Khrih lo i an nun chung caan an hmang dihmi cu ṭih a va nung tak dah. Ṭah le hacang rialnak hmun cu an umnak ding a si ṭung. Kir ṭhan khawh nih a si lo. Cuticun ka u he hmailei panh in kan kal lengmang. An aw lawng hmanh si loin anmah hrimhrim hremhmunmi hna ka hmuh khawh hna. Fahtuar tuk ruangah an i letthal hna. An caah ni a va sau dah. Hremhmun khaan chung ka luh hlan deuh te ah khin kir ṭhan diam ka duh i kal lengmang rih ding kha kaa ruah fak tuk. Sihmanhsehlaw ka nawl in tlung kho ka si fawn lo. Cuticun ṭih le phang bu in Ṭih le phang in ka u Jesuh cu ka zulh lengmang i hremhmun le vanram aa ṭhennak cu kan phan. Cuka ah tlawmpal kan um hnuah in hremhmun lamkaupi panh in kan kal. Hremhmun i nek khawh hremhmun i hnek khawh i nek khawh a si hrimhrim lo. Ka ruah fak ṭhiamṭhiam ko. Zeimaw can kan kal hnu ahcun lam Lam nganpi kan orhlei ahcun kan pahnih in kan ṭhu i kan ṭhut lio ahcun ka u nih a ka chawnh i ka nau, tutan ahhin cun hremhmun umtuning hlan lio in nan pi le nan pu hna umnak khan rulpi a laifang ah kan kalpi lai. Cun cu hlanah nan pi le pu hna thlarau hremhmun lei panh in an kal lio kan zohpi ta rih lai, tiah a ka ti. Cuticun kan ṭhutnak cun mithi thlarau an kai cho cu kan hmuh khawh hna. Kan hmuh khawh ko. Thlarau cu an dihlak te cun van ah cun an kai cho i an dihlak tein ṭhit lo angki nak an i hruk dih. Hmailei panh in an kal lengmang i hremhmun le vanram aa ṭhennak zawn cu an hung phan. Cu hmun an phak ceu cun an lung a fim ruangmang. Vanram lam cu zulh ding an i ruah chih tuk nain an kal hnik tawn i a kal in an kal kho hrimhrim lo. Vanram lampial ahcun vanmi pakhat vainam a har ngaingaimi i put in a rak dir i cucu thlarau pawl nih cun an khuaruah a har tuk. Cu lio ahcun cunglei an hun zoh i khuapi dawh cu a hung lang i luh ve an duh tuk hringhran. Thlarau pawl nih cun orhlei lam ah kal an duh i orhlei lam i a kal ning cu an ruat cio. Anmah lak i pakhat nih cun vanmi cu a biak i a si kun ahcun hi lam thianghlim le dawhmi ah hin zeitindah kan kal khawh lai kan chim tuah a ti. Vanmi nih cun hitihin a leh, Van Pathian Jesuh nih nun a pekmi hna paoh hi lam ah hin an kal tawn. Cuka i a kalmi paoh cu khuapi dawh van Jerusalem thar ah khi an caah hmun remhpiak an si, tiah a ti hna. Cuka ah cun Thlarau nih cun a ruah awk an hngal lo tuk. Thlarau nih cun a si le atu ah hin cu nun cu kan pe ve hen, tiin an hal i vanmi nih cun atu i hal caan a si ti lo. Vawlei nan nun lio ah khan hi khamhnak nun hi nan co awk a si. Hi vawlei Lei le van sertu Pathian khamhnak a comi hna caah a si, tiah a chimh ṭhan. Thlarau hna caah cun kir ṭhan khawh a si ti lo i hmailei panh in kal cu a herh ṭung i, i ruah fak bu i tein nu le pa he hremhmun lam ah cun an rung duahmah. Vanram lam ah kal duh tuk ṭung, kal khawh fawn ṭung lo liam ruangmang in an chawnh. Lamkaupi an phak hnu ahcun hmailei cu an zoh i mei alh san hremhmun cu an va hmuh. An ṭih tuk caah an ṭap. Ṭhenkhat an tha a tharh hna i an hmai tikhal chuak lai bantukin a san. Ṭanpitu ding kawl in chuk le cho ah an kal. Cuka ah Lucifer zultu ceu thuam in aa thuam i thlarau umnak lei ahcun a run a run ka hmuh a run ka hmu. Lucifer i zultu hna an sin an rung phak cun anmah pawl ṭanpitu a si hrimhrim lai tiah an ruah caah an i lawm tuk. An lungretheihnak cu a lo, sihmanhsehlaw a rak si nemnam lo. Anmah pawl hremnak ding hmun ah a hruaitu ding tu khi an si. Ceu vanmi hna nih cun an duh zongah duh lo zongah rulpi chungah cun an nam chih thluahmah hna i ka duh lo, ka duh lo ti bu in an tolh thluahmah ko. Cutiin thlarau pawl ka zoh lio ah cun ka u cu a hmai ka zoh i a hmai ah cun zaangfahnak mithmai a lang. A dawtmi hna zungzal hremhmun i thong tampi an luh lulhmalh mi nih cun a thinlung a fahter tuk. Cu lio ah cun kei zong ka khuaruah a tam tuk ve. Kei cun kei nih cun ka u cu bia ka hal ṭhan. Ka u zeiruang ah dah hremhmun ah an kal? Kanmah bantukin na khamh na thawngṭha an theih ve ṭung lo tiin ka u nih cun hitihin a ka leh. Ka nau, hi mi hna vanram i an luh khawh lonak sullam cu kan chim lai. Kei Pathian vawlei sertu ka si ti hi vawlei serka tein fiang tein ka thil siammi hna ah hin a lang i a hngalh zong an hngalh ko. Kei Pathian ka um ti an hngalh ko. Asinain keimah an ka bia duh lo i ka thil ser thlapa, lung, nika te hna khuachia tiangin Pathian ah an ser i an bia. Ṭhenkhat nih hngalh lo Pathian caah tiin an biak i asinain thil ser ah ka Thil ser ah ka Pathian sinak a lang tiah ka leh. Rom a ngan pakhat a hme 20 in 23. Keimah ṭhiamṭhiam nih ka u hi kan pi le pu hna caah hin tlawmpal tal zaangfahnak na ngei maw? An cung i hremnak hi a dintuai deuh lo maw? tiah ka hal ṭhan. Ka u nih cun an cung i hremnak cu a dintuai deuh ko, a hnu ah kan zohter lai tiah a ka ti. Thlarau tampi a rami hna cu ka zoh peng hna i cu thlarau a rami hna cu nidang i ka hmuh tawn hna bantukin an cal ah hmelchunhnak an um dih. Hlanlio vawlei thawhkehka i minung hna tu cu an cal ah an Pathian hmelchunhnak lem, lunglem te hna, thlapa lem te hna, arfi lem te hna le thil a phunphun an rak biakmi hna lem a cuang dih. I silhnalh thiam biachim khawh a si ti lo. An sining tein fiang tein a lang dih. Asinain zaangfak ngaingai an si. Hremhmun lam i a kalmi hna cu hngalh lomi an um lo. Zaangfak an si ko. Pathian hi a dawtmi hna cungah hin a lung a fak tuk lai. Hremhmun lam cu Bawipa nih a ka hmuhter mi chungah lam a lawngmi a um lo. Lampi khat in hremhmun lam panh in an din a dinh an i din lo. Minung thlarau an kal peng ko. Hremhmun lamkam orhlei ka ṭhut lio ahcun ka u Jesuh cu thirfung cu aa ken peng ko. Cu bantuk i lam i a kalmi mi tampi kan zoh dih cun kannih nih anih nih hremhmun lei panh cun an ka kalpi ṭhan. Hremhmun lam i kan kal lio ahcun Satan le a mi pawl nih an ṭih bikmi cu hremhmun hi a um taktak ti le hremhmun i hremnak hi vawlei mi minung hna nih an hngalh ve hi an ṭih bikmi a si. Bawipa zaangfahnak in hremhmun a ka zohpi le a cung i hremnak vialte phuan in a um ruangah Satan pawl nih hin an ka huat tuk. Ka cungah an lung a tling lo tuk. Ka cungah a lung a tling lo tuk. Hremnak kutka cu fek tein hrenh a si i a lutmi paoh cu fawi tein an lut. Asinain chuah khawh ṭhan a si ti lo. A dong ti lomi lungretheihnak ṭah le hacang rialnak ram ahcun zungzal in an um len ko lai. An um len cang an um len ko la ko cang. Phungthluk bia a ngan pahnih a hme 18 in 19. Phungthluk bia a ngan pahnih a hme 18 in 19. Tlawmpal hnu ahcun hremhmun kutka rulpi meidong cu kan va phan. Cu lio ahcun vawlei i kir cu ka duh tuk i fahtuar hrummi pawl hmuh cu ka ruah fak tuk. Cuticun hmailei panh in kan kal lengmang i kutka cu hun hau loin kan lan thluahmah. Khuazei hmanh ah pial loin rulpi la cu a ka panhpi colh. Drakon la, Drakon la innka cu kan va phan. Innka Lucung ahcun vawlei thawhkehka i pi le pu hna umnak khaan tiah a rak i ṭial. Innka lucung i ṭialmi ka rel dih cun a khaan chung ahcun kan vung lut. Hlanmi hna cu an tam tuk i chungkhar cio in an um hna. Ahohmanh i zohkhenh manh hlei a si i zohkhenh manh hlei loin a fak tiin an hacang an rial cio ko hna. Heh tiah an kio an ai, meilin nih a kangh hna i fak an ti ruangah an i ler, an i thal, an hmai i meilin san San aa banhmi tuar in he harnak temhinnak vialte hi cu cuka ahcun hlah maw a um dih ti awk khin a si ko. Hremhmun ahcun nuamhnak chim ding hi zeihmanh a um lo. Lungretheihnak, aihramnak, harnak, vansang chimpitnak te hna an um dih. Cu lawng si rih loin vawlei thil rimchia gas rim te hna nak hmanh hin fih a nung deuhmi minung kangh rim he an taksa a tlol cangmi rim he kangh ut rim bantuk te hna rim rimchia khawh khawhnak a si lomi rimchia in a khat. Ṭihnung a si ko. Zeitluk lungretheih awk dah a si. Ahohmanh aa hram khing khomi an um lo. Anmah pum chung i aa benhmi meilin cu heh tiah an thanh cio ko. Asinain sullam a ngei lo. Rulpi la chung i a ummi minung dangdang hna ka zoh lengmang hna i harnak an tuarmi cu a fak tuk i chim khawh a si lo. An ṭah hla lawhmi cu a poi tuk le lei le van sertu biak loin a ser a thil sermi hna Pathian ah ruat in kan rak biak cu aw a poi tuk tiin i ngaihchih in an hrum ruangmang. Cuti ka zoh lio ahcun ka u nih cun a ka chawnh ṭhan i ka nau, hi khaan chung ah hin cun nanmah bantukin ka thawngṭha hi an thei ve lo caah a thi kho lomi tholung an co an tuar ve lo tiah a ti. Tholung tuar ve hlah hmanh selaw hremnak cu a dintuai hrimhrim lo. Ahohmanh kangh dih ti a um fawn lo. Rulpi la i a ummi hna ka zoh dih cun ka u nih cun vawlei ah a vun ka chiah ṭhan. Part ṭhannak cu a dih cang i part 11 kan peh ṭhan te lai.